Ukuthi bawuphuma bephila. Icebo zange bayi-understand. Kwangena kwi-Hall of Holies abantu abangaphathiswanga. Xa ijeyila ningeseshukumi ningadifane. Glory be to God. Ukuthula kubazalwane. Bendizonibulisa nje mna. Sendigqibile. Glory be to God. Ikhona icebo elikaThixo ngawe. Likhona icebo elabantu ngawe. Uthi umntu wawumona adilithe icebo ngoba lelomntu. Glory be to God. Kodwa ubona likaThixo bathi sebezama ukudiliza lidlule icebo, bazama ukuvalela igqobhoza icebo, bazama ukuphika phalala icebo liyabonakala. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Master. Icebo. Oh, yes, Lord. Siyabonga, Jesu. Thank you, Jesus. Ngigqibile. Nginjani? Ngibile. Angikhathali noma bathini ngombethe. Ndithe Apostoli eDelft ngathi ndiyababona abantu bagcwele babe bengekho nisekhona physically, literally. Icebo liyandixelela ukuthi bakhona kodwa literally Oh, Jesus. Oh, abekho abo bakhoyo badonswa licebo ababizwanga yibo kodwa icebo icebo icebo. Hallelujah. Mamela, ayeke bakulwe. The Bible says Ay, Nkosi yami. greater is he that is within me than the one. Bayake bakulwa abalwi wena aluThixo alucebo akukho abantu ebesinto sizophumelele imicebo. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ubani abalifunayo icebo likaThixo? Thank you, Jesus. Ngobani abafuna icebo likaThixo? Thank you, Jesus. Uzalwa ngophezulu. Thank you, Jesus. Xa selibekiwe icebo uthi noba esondele kuwe aphelele akapheleliswa nguwe apheleliswa icebo. Hallelujah. Athi nokuphetheyo akucinezele awusingazenzi uphithwa licebo. Jesus. Hallelujah. Yabona uYesu ubethelelwa kwakhe emnqamlezweni yayilicebo lisekhona lalingekho ingcwaba elilolo phambi koYesu because icebo lalisuka phezulu lisekhona bazalwane babangena engcwabeni becinga ufile icebo liyaphila. Ngosuku lwesithathu uthe xa evuka wavuswa licebo. Nkosi yami. Andithunywanga kuye. Nindixelele amagospel. UJesu xa efika elenda emhlabeni wawukhona umthetho ekwakuphilwa ngawo. Nisekhona. Uthi abethetha apha wathi i-Old Testament ibizotshayelela e-New Testament. Wathi e-New Testament izotshayelela iJerusalem elitsha. Isekhona. Glory be to God. Hallelujah. UYesu bambethelele. Nilivile isitori nonke. Sendiyavala. Amen. Wawabeka amazwi asixhenxe. La mazwi awabekileyo nonke apha niyawazi. Hallelujah. But only few bambalwa benu abatyhilekelweyo ngemini yabo. Mhlawumbi naba bebeshumayela bashumayela bengatyhilekanga nge-spiritual meaning zabo. Jesus. Ngoba inoba inyama ithetha nomoya uyathetha and ilanguage ethethwa ngumoya izawuviwa ngabantu bakamoya abanyama soze bayive because ayiyo language inyama ilanguage kamoya. Yes, Jesus. Asikhe sithethe ngelanguage. We serve a God that understands all languages. Glory be to God. Apha ekhaya sinabantu abangabeSuthu, sineentlanga zonke. But God is able to hear. Ngoba xa usemthandazweni awuthethi into yasemhlabeni, uthetha into yaphezulu. And therefore the Holy Spirit, hallelujah, ithi awufika ilanguage kuNkulunkulu I understand. Akukhathaliseki noba the ndigrade uNkulunkulu the tsotsi language, but uNkulunkulu understands it. Ngoba hallelujah, ukwi-platform that is heaven. Xa uthandaza uyaphuma. Bandivile ngakho. Gqibile. Asiyeni kafutshane kwabase, hallelujah, kwabaseKolose chapter 3. Omnye ndityhilele uMatthew, Kolose chapter 3, andifundele verse 1. Omnye ndityhilele kuMatthew chapter 6 verse 33. Hallelujah. Siyavala. Hallelujah. Glory be to God. Khazimula uJesu mhla yelenga eKalvari, wathi uphelele, ufeziwe. Baba, siyabonga. Qala kuMatthew chapter 6 verse 33. Ubuye uye kuKolose chapter, glory be to God, ngithi bandla igama likaJesu. Incwadi yamadala Isinangalela yabethelwa uJesu. Baba, siyabonga. Sizawuphuma eli namhlanje bese nidlile idinara, idessert le sengiyavala. Glory be to God. Ufunda. Ncwadi kaMateyu chapter 6 verse 33. Verse 33. Yes. Isihloko sithi iinkosi ezimbini. Hawu. Ukuxhalela ubomi. Inkosi ezingaphi? Ezingaphi? Ikhona yaphezulu. Ikhona yalapha. Bakhona balapha. Bakhonza inkosi yalapha. Bakhona balapha. Bakhonza inkosi. Khawuqale phaa ku-24 before you go to 33. Verse 24. Yes. Akukho mntu unako ukukhonza nkosi mbini. Kuba eya kuyithiya le ayithande leya. Kutshiswa kutsho mbethe. Awukwazi uzikhonza iinkosi zibe njani? My God. Siphila kwixesha apho abazalwane beziphethe zombini. Glory be to God. Indixolele bazalwane, ndizayithetha le nto ekufuneka ndiyithethile. Ngoba uThixo uthe xa ethetha nam wathi there is a problem. Ibandla elikhoyo lingxabalazile. Glory be to God. Bakhona tata. Hallelujah. Hallelujah. Ungisikelele usivile nababengcina bese-Atlantis besithi kuyohlukana nesono. Glory be to God. Because intshumayelo kwahlukana nesono yalahlwa. Ayisekho relevant kweli xesha. Ngoba ii-problem zihamba neentlobo zabantu ababini abakhokhelwa ngooThixo ababini. Glory be to God. Hamba tshekisa. 24. Verse 24. Yes. Akukho mntu unako ukukhonza nkosi mbini. No one. Akekho. Phambi koThixo there is no excuse for ukhonza oThixo ababini. Nisekhona? Lithini izwi ukuthi akukho nanye. Funda. Kuba eya kuyithiya le ayithande leya. Ehe, hamba. Athi mhlawumbi abambelele kule ayidele leya. Apha. Aninako ukukhonza uThixo nobutyebi. Amela ke. Hallelujah. Lapho bazangilahla khona abantu. Hey Nkosi yami. Akutsho mna, kutsho uJesu. Lord. Uthi awukwazi ukhonza uThixo. Nantoni? Nobutyebi. Nantoni? Nobutyebi. We have a problem that system ukuthi sishumayela ubutyebi sambeke ecaleni uThixo. Imessage yethu namhlanje iprosperity. Namhlanje uYesu uyasijemisela ukuze ibandla ligcwale, funeka ndishumayele ngezinto ezibambekayo, ndishumayele ngezinto zikaThixo. UThixo uyababalibazisa, bambeke ecaleni, bafuna ubutyebi. Jesus. Bafuna ubutyebi. Ningabona ngokuba ndingayitshintsha imessage. Lithi mercy, all goodness and mercy shall follow for the days of my life. Bafuna loo mavesi athi izinto ezintle zizawubalandela, kodwa iivesi ezoxoba uluntu, my God, iivesi ezosusa umntu emntwini abayifuni. Asoze nakanye ndiyothwala mna, noba ningaphuma nindishiye ebandleni, ndishiyeke nenkosikazi yodwa, never. Kukho abantu abashumayelayo abaziwayo kanti bakubeka ecaleni uThixo, sebeshumayela ngothwala, bashumayela ubutyebi. Iingwele nicinga babizwa nguThixo, kanti babizwa ngumamlambo. Bashumela ngamayeza, bashumela ngeoyile, bashumela ngama-products. So what? Hayibo Jesu. Jesus. Not umbethe. Ndiyafunga phambi kwenu nonke. Akakini noba ndinonkosikazi ebandleni. Egameni loba ndihleli ecebeni. Jesu. Haleluya. Noba bayanditsala. Bambeleleke icebo. Hallelujah. Glory be to Jesus. Intlungu. Tata uSemele. Baze bafa bazalwane. Bebulawa ngumntu abahlela ngecebo. Ngenxa yeposition ayinikiwe. Yi-position of authority. Kodwa iceba banalo. Glory be to God. Imessage yakhe ngeyemali. Ubuyashumayela, ushumayela ngemali. Ubuwenza izinto, ufuna uqonda iminikelo. Ingxaki ushumayela ubutyebi. Ufuna ntoni? Bakhona abalapha abazange kuba bezofuna inkosi yamakhosi, bazofuna izilo zikaThixo. Balapha endlini abafuna Thixo, abamfuni uThixo. Glory be to God. Sizisa lona, lithi lithathe. Jesus. Uthi uDavide kwakule ncwadi kaNdumiso 23 verse 6. Haleluya. Uyiphethe yona, uyiphethe? Khayifunde quick. Indumiso 23 just verse 6. Verse 6. Ngoku ke iyakuphakama intloko yam phezu kweentshaba zam ezindijikelezayo. Abantu abalwa necebo likaThixo ngaloo mini babewe phambi kwakho. Hallelujah. Uthi uverse 5 uyayibheka itafile phambi kwezitha. Glory be to God. Thank you, Verse Jesus. 6. Ukhona phethe ngesiNgesi. Verse 6. Verse 6. Yes. Surely goodness and mercy uDavid uqinisekile ukuthi ngohlala ecebeni. My God. Andidinge enye into. Jesus. Ndithi kuhlala kwicebo. Jesus. Andihlali kwicebo. Surely goodness and mercy. Surely. Akathandabuzi. Kodwa uqinisekile. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Goodness. Hallelujah. Goodness. Mighty Jesus. Bambelela ecebeni. Thank Akafakelwa nto. Thank you, Jesus. Bakhona abantu abathi, "Nkosi yam, ndiyabonela bendingasazi uba ndingowecala." Izinto ezindehleleyo konyaka, into ezibuhlungu ezidempilweyo endingayazi uba sihlela umntu wecebo lowecebo, ungabi saphela amandla lowecebo, noba bakuhlebile, noba bathi bakugwalile, i-obituary bayibhala, bathi awuzophumelela, namhlanje I am here standing in front of you. I declare ukuthi ungowecebo. Bakhona abantu, bakhona.